Bonsoir, azul fell-awen. Ad rǧuɣ ad d-tkecmem. Azul. Bonsoir. Ad rǧuɣ ad d-tkecmem s waṭas i wakken ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Azul a Farida. Ça va, tkecmeḍ d tamezwarut. Ɛeslama-inem. C'est juste, je vais partager dans les groupes. Amek i tettiliḍ a Farida, ça va? Amek lḥal dinna i tmurt? Oui, lḥemdullah. Ça va, Farida? Ad ttṛaǧuɣ ad d-kecmen. Azul fell-awen. Bonsoir. Ass-a ad tḥeḍreḍ ass-agi i le live-inu. Kemm d'ailleurs ad d-ikecmen d tamezwarut. Semḥewt-iyi juste ad ttpartajiɣ dans les groupes. Et même temps ttṛaǧuɣ ad d-tkecmem, comme ça nebdu. Allez, ad nɛeddi. Ad nkumansi. Ad nebdu la recette-nneɣ. Amarezg-nwen. Ṣafi, mi i tleqḍem azemmur, ṣafi, yelha lḥal ihi. Azul fell-awen. A win iruḥen ad yelqeḍ. Iɣli-d uqlal neɣ ma nwali akken. A wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Voilà, j'ai épinglé ma chaîne YouTube. Ad nɛeddi, ad nkumansi. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Bonsoir tout le monde. Ani dagi ad ceɛleɣ i la plaque-inu. Akka, normalement, tettwalimt. Dagi sɛiɣ ciṭuḥ n ssmen. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ, ma ur tḥemmlem ara ssmen, rwet-as udi. Ciṭuḥ kan. Win ur nḥemmil ara, xaṭer ẓriɣ aṭas n wid ur iḥemmlen ara lgu n ssmen. Voilà, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit. Voilà. Jamais txedmemt udi weḥd-s. Akken teẓram udi ma teǧǧamt weḥd-s yettciḍ-id. Ṣafi, ilaq ad txemmemt, ad s-ternumt ciṭuḥ n zzit. Toujours. Udi weḥd-s ad iciḍ. Mi ara s-ternumt zzit, ur k-t-yettciḍ ara. Dagi sɛiɣ les morceaux de viande. Nekk ḥemmleɣ ssmen i les plats-agi traditionnels, ttaken-as le goût. Akken i d-nniɣ, win ur neḥmil ara ssman, ad s-ixdem juste zzit, neɣ moitié-moitié. Ciṭuḥ udi akked ciṭuḥ. Zeɛma tettwalim. Dagi ad qluɣ la viande-inu. Oh, ur yi-d-teṣḍeɛ ara Farida. Attends, je t'entends. Azul a Dihya, azul a ma cousine. Eh ben, yelha, ma yella tagi iṭij, au moins ar d-tfakem azemmur. Tesɛam zzher. Azul a Ǧamila. Ur d-tbaneḍ ara a Ǧamila. Txeddmeḍ ara les lives. Aql-akem en vacances. Ata dagini ad qluɣ mliḥ aksum-inu. Ad syiɣ, ad ken-id-ẓiẓeɣ, ad twalim un peu plus. Ad ɣ-d-ur-tettwalim ara daxel-agi. Alors, c'est mieux akkagi waqila. C'est mieux. Dagi ad s-rnuɣ lebṣel. Ẓḍiɣ-t. Dagi à peu près tibṣelt d nnefs. Ad ǧǧeɣ ciṭuḥ i la farce-inu. Xedmeɣ la sauce blanche. Voilà. Azul a Mehdi, azul fell-awen. Merci à Jimmy Sarah. Win ur nessin ara Jimmy Sarah, c'est une youtubeuse. Tesɛa la chaîne YouTube-ines. Ad truḥem ad twalim Jimmy Sarah Cuisine, tesɛa la chaîne YouTube, tesɛa diɣenni la page-ines. Ad truḥem ad tabunim ar ɣur-s, ma ulac uɣilif. Aql-aɣ d tiyessetmatin irkel. A Ǧamila, telliḍ la page nniḍen neɣ ala? Axaṭer meskint, xemmen-as le compte-ines. Piratin le compte-ines. I lɣaci ur nettagad ara Rebbi. Atay la sauce blanche, ma tesɛamt le poivre noir, c'est encore mieux. Ma ur tesɛam ara, xedmet felfel aberkan normal, poivre noir normal. Mais zeɛma pour les sauces blanches, c'est mieux le poivre blanc. Hatay. Iwakken ur kent-yettarra ara la sauce-nkent d taberkant. Neɣ c'est encore mieux. Ma ulac, xedmet-as, amek i s-qqaren, poivre noir, felfel aberkan, maɛlic. Nekki toujours ttaɣeɣ-d ifelfel aberkan. Sexdameɣ-t i kullec, ttaɣeɣ-d ifelfel acebḥan-agi, xeddmeɣ-t amek i s-qqaren, i les sauces blanches. Dagi sɛiɣ lqerfa, ssardeɣ-t. Diɣen lqerfa, c'est encore mieux kigi d lɛud-agi-ni. Walac diɣ lqerfa tettarra diɣen la sauce d taberkant. Ad s-rnuɣ lmelḥ. Okay. Ad s-nernu lmelḥ. Dagi d taɣenǧawt tamecṭuḥt. Xedmet ɛla ḥsab ukasrun-nwen. Atay dagi ad qluɣ kullec. Dagi sɛiɣ la viande hachée. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ lmeɛdnus. Rriɣ aman ad ḥmun, toujours akken i d-qqareɣ, kul brid ma tmerqemt, toujours s waman yeḥman. Axaṭer lxeḍra-nkent, neɣ aksum-nkent, neɣ amek i s-qqaren, lḥemmeẓ, ma tekcem-it tiwwin, ad s-nesmir aman isemmaḍen, ad texsi, ad s-nessexsi tiwwin-nni, après ad yeggursel, ma lbaṭaṭa ad teggursel, ma, atay dagi ad s-rnuɣ le persil. Semḥut-iyi. Atay dagi ad t-ǧǧeɣ ad yeqlu. Ad yeqlu s leɛqel-is. Ad s-id-nernu ciṭuḥ la farce-agi. Voilà. Voilà, ad s-nernu i la farce-agi. Dagi ad yeqlu s leɛqel-is, lqut, tant yeqlu aṭas, tant yettiẓid lqut. Dagi, serkmeɣ-d ciṭiṭuḥ kan ṛṛuz. Ad tserkem ciṭuḥ kan, 50%. Neɣ ma tebɣamt ur tserkamemt ara maḍi. Dagi rniɣ-as kan ciṭuḥ. Hatay. Ǧǧiɣ-d lebṣel. Lebṣel-nni akken i s ucu i xedmeɣ la sauce-agi, ad s-ternumt ar daxel. Hatay. Ad s-ternumt ciṭuḥ n ssmen ar daxel, i wakken ad kent-id-iffeɣ wudi, s-qqareɣ, weksum-agi tendre. Ad s-nernu tamellalt. Dagi ad s-nernu les épices-nni i nerra i la sauce-agi. Alors, ad s-nernu ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad s-xemmeɣ ciṭuḥ n lqerfa ɣer daxel-agi. Mačči d la sauce bac ad d-yini ad tuɣal d taberkant. Ciṭuḥ kan. Ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ. Nekkini bac ad avansiɣ, ad d-rreɣ lmeqli-agi. Atay. Ad s-nerr ciṭuḥ n ssmen, n ɣudi. Vous êtes pas obligé ad txedmem am nekkini, ma tḥemmlem ara ssmen. Ad s-nernu zzit. Ad ceɛleɣ juste ciṭuḥ. Ur ẓriɣ ma tettwalim neɣ ur tettwalim ara. Iniwt-iyi-d ma ur tettwalim ara. La viande-nkent toujours xedmemt-as udi ɣer daxel neɣ ssmen, iwakken ad d-teffeɣ, ur tekkaw ara, ad d-teffeɣ tendre la viande-nkent. Daymi s-rniɣ ɣer daxel ssmen neɣ udi. Hati. Hati, dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lḥemmeẓ, kra iɛeqqayen n lḥemmeẓ. Et toujours, nniɣ-d ad nmerreq s waman yeḥman. Voilà, sur le côté. Hati. Ur nettḥawal ara aman. Lqut ma tḥawlemt-as aman ur d-itteffeɣ ara ẓid. Hatay. Hatay. Nekk rriɣ-t-id di la cocotte, iwakken ur yettɛeṭṭil ara, xaṭer aql-i en live. Ma ulac, xedmemt-tt daxel ukaṣrun. Hatay. Ad ɣelqeɣ ma cocotte. Ɣer lǧiha-agi. Voilà. Zzit-agi ad tt-rreɣ ad teḥmu. Si xedmeɣ-d i wakken ad d-twalim kullec, xaṭer ma ur d-twalim ara, c'est pas intéressant pour moi. Ilaq ad d-twalim. Voilà. Tura en attendant wagi ad d-yeww, ad nɛeddi ad nexdem. Atay, ssardeɣ-tt, gezmeɣ-tt. Semḥewt-iyi ur d-walaɣ ara, oui, d Dunma. Anwa d une Kabyle à Dallas. Dunma weltma. Attan diɣenni une Kabyle à Dallas, diɣenni c'est une youtubeuse taqbaylit, Allah ibarek. Txeddem ula d nettat, tesɛa la page-ines. Et en même temps, tesɛa la chaîne YouTube. Ruḥut ad d-twalim, d taqbaylit. Allah ibarek, txeddem ayen lɛali. Tiyessetmatin akk i nella, tin yessawḍen ad tɛiwen ta, ulac deg-s. Atay, s tihin, neɣ ad s-txemmem s tagi, kif kif. Atay. Iwakken direct ad t-id-rreɣ ad teqlu. Daymi d-xemmeɣ zzit-agi ad teḥmu. Comme ça, tin i d-xemmeɣ dagi ad tt-rreɣ ɣer dagi ar lmeqli. Iwakken ur ttɛeṭṭileɣ ara. Atay. Mi ara yeqlu, tetteffeɣ-d d taẓidant. Atenta, Allah ibarek akk, d tiqbayliyin akk i nella. Tella Sabrina TVK, diɣenni d taqbaylit, c'est une youtubeuse, tella Jimmy Sarah, tella Kahina, tella une Kabyle à Dallas. Tigi akk d tiqbayliyin, sɛant akk la chaîne YouTube-nsent. Hati, ad rɣeɣ. Ad rɣeɣ, ad ḥebseɣ le live yid-wen. Hati. Mi ara tt-teqlumt akkagini, lxeḍra-nkent tetteffeɣ-d ẓidet. Xedmeɣ déjà la chaîne YouTube-inu akkagi dolma, mais au four. Hatay. Dagi nekk ad s-rnuɣ snat tfelflin. Après, xemmemt ayen i kent-yehwan. Tebɣamt ad txemmemt kan s texsayt. Tebɣamt ad txemmemt kan s lbaṭaṭa. Hatay. Ad ɛeddiɣ, ad waliɣ. Ṭerḍiq d zzit. Ma yeḥbes, Jimmy Sara attan terra-d le lien-ines. Atan terra-d le lien, ma tkecmem ar ɣur-s. Coucou Dalila. Ulac deg-s une Kabyle à Dallas. Azul a Lila. Azul fell-awen irkelli. Azul a Naɛima. Ça va ma chérie, ça va. Lḥemdullah. Dagi ad t-id-teqlumt kan akka s leɛqel. Semḥut-iyi ur d-ttwaliɣ ara les commentaires-nkent. Juste ad rreɣ wagi, ad uɣaleɣ ad ɣreɣ les commentaires-nkent. Nekk xedmeɣ la sauce blanche. Tebɣamt ad txedmemt la sauce rouge, akken i d-nniɣ, vous êtes pas obligés ad txedmem akken i xedmeɣ nekkini. Yella wacu tḥemmlemt, yella wacu ur tḥemmlemt ara, kksemt-tt. Nekki dagi xedmeɣ-tt-id la sauce blanche. Hatay. Ad teqlu s leɛqel. Partagiwet ma ulac uɣilif, c'est pas obligatoire. Ma tzemrem ad tpartajim, s'il vous plaît. Leɛnaya-twen. Xedmeɣ-d agaṭu zgelli, xedmeɣ-t-id ma t-id-rreɣ i la chaîne YouTube. Ad kent-id-sekneɣ. Wala mi déjà ki qad yettfuḥu ifelfel-agi mi yeqla. C'est mieux. Ouais, c'est. Rriɣ la sauce-ina i la cocotte, ur ken-ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Daymi. Kan deg ciṭuḥ weksum-ina, lḥemmeẓ. Ala d-iṭerḍiq dagi. Voilà, ad d-rnuɣ snat-agi dayen. Yakk i d-sekneɣ le gâteau-ina i d-xedmeɣ. Voilà, dayen fukeɣ. Ad débarrasiɣ wigi. Tigi ur tettawet ara txemmem yis-sen la soupe. Tagi. Akk lxeḍra-yagi, xemmem fi soupe. Ata leɛmer tigi ad ternu. Atay. Wagi d-yegran ad t-nexdem d les boulettes. Aksum-agi d-yegran. Atay. Voilà, dayen, ufiɣ. Imi s-rniɣ ssmen ar daxel, ad tt-id-ifk encore le goût mieux. Haka. Daymi s-rniɣ ciṭiṭuḥ n ssmen. Voilà. Les boulettes-agi ad tent-nerr après. Tigi ur ttɛeṭṭilent ara i tiwwin, ad tent-nerr en dernier. Atay le gâteau-nni t-xedmeɣ. Azul fell-akent. Iḥerz-ikem a Malika. Ṣaḥit. Azul a Malika Wanas. Kecmemt-d akk ass-a, mreḥba yes-kent. Azul a Ṣaliḥa. Maman Maya, nekkini Iɛeẓẓugen. C'est dolma a Malika, exactement. Atan Jimmy Sarah xdem-d le lien. Akken i d-nniɣ Jimmy Sarah, piratin-as le compte-ines. Daymi ulac les nouvelles-ines meskint acḥal ayagi-nni. normal, une Kabyle à Dallas, c'est normal ad fkeɣ kullec, ad fkeɣ les conseils, ad fkeɣ. Xas tessnemt akk, Allah ibarek, mi llant tid i iḥefḍen tura. Merci a Lila. La recette ad tt-id-xedmeɣ i ma chaîne YouTube. Axaṭer rniɣ-as une couche dagini n chocolat, rriɣ-t ar ufrijider bac ad yeqqar. Ur zmireɣ ad xedmeɣ les lives, ma xedmeɣ-d les lives, la chaîne YouTube ad tt-ǧǧeɣ, ur d-xeddmeɣ ara deg-s. Nekkini aṭas n wid, mes abonnés YouTube, aṭas n wid ur yesɛan ara Facebook. Voilà, safi, ma xedmeɣ-d les lives, la chaîne-inu ad teqqim, ur ttpubliyeɣ ara les recettes deg-s. Akken i d-nniɣ, aṭas tid ur yesɛan ara Facebook i tmurt. Nnant-iyi-d ur nesɛi ara Facebook. Voilà, ça veut dire, ma ur d-xdimeɣ ara YouTube, ccɣel abandonniɣ-ten. Ata dagi ay txellu, ad ɛeddiɣ après ɣer ugaṭu-agi. Voilà. Même lbaṭaṭa-agi tesɛa la couleur dorée, mi ara teqlu akka. Voilà. Twalaḍ a Ṣaliḥa, lɣaci ur nettagad ara Rebbi. La meskint, Ǧamilatun. Twalaḍ meskint Ǧamilatun. A Malika. La meskint piratin-as lkunt-ines. Lɣaci ur nettagad ara Rebbi. Lɣaci ur nesɛi ara ccɣel. Ḥaca win ara k-yerren les bâtons gar iḍarren-ik i wakken ad teɣliḍ. Ulac win ara iɛawnen wayeḍ. Dayem ur texdim ara acḥal-agi le live. Hatay. Lɣaci ur nettagad ara Rebbi. Atan terra-d le lien n Facebook-ines, tin yebɣan ad tekcem ar ɣur-s. Xaṭer ẓriɣ aṭas tid i tt-yettabaɛen, tabaɛent-iyi. Tella Naɛima i tt-yettxebbiren, tella Malika, tella amek i s-qqaren, aṭas i tt-yettxebbiren. La plupart tid i yi-ttabaɛen, tabaɛent-itt. Maɛlic a Ǧamila. Meqqer Rebbi, subḥanu. Voilà. Dayen ad t-id-kkseɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer ugaṭu-agi. Jimmy Sarah, xdem-d, amek i s-qqaren, i la chaîne YouTube-inem, ma txedmeḍ la recette, xdem-d le lien, la page-inem, ma telliḍ tajdiṭ nniḍen. Xdem-d le lien. Xaṭer aṭas n lɣaci ur yeẓran ara. Wid ur nettagad ara Rebbi. Mačči d aɛiwen akka ɛiwnen lɣaci, d aseɣli ara k-sseɣlin. Kullec yettfaka a Ǧamila. La page ad telliḍ tayeḍ nniḍen. Jamais ad tbisiḍ les bras. Au contraire. Nekk ma ttesyiɣ yiwen ad yi-yesseɣli, dinna ara sɛuɣ encore la force, plus. Kullec yettfaka. Ḥaca win ixedmen kan lxir. Ǧamilatun. Ǧamilatun meskint, piratin le compte. Tagi ad s-rnuɣ juste kan akka, d arapi kan, ad s-rapiɣ le chocolat. Après, ki d-nniɣ la décoration, kul yiwet. Alors, acu yellan i gâteau-yagi-ni? Dagi tella la génoise. Dagi tella la crème avec mascarpone. Crème liquide à 30% de matière grasse. Ensuite, bac ad twalim mliḥ. Nniɣ-d tamezwarut-agi d la génoise. Tagi d la crème i d-suliɣ, la crème chantilly plus mascarpone. Tagi d la génoise. Ciṭuḥ-agi-ni d ccukula i d-sefsiɣ, rniɣ-as-t sufella. Hatay. Mi ara txedmemt, ilaq ad terremt ar ufrijider bac ad yeṭṭef la crème, ad yeṭṭef iman-is. Ccukula-agi mi tt-id-sefsiɣ, rriɣ-as-tt, obligé ad tt-terreḍ ar ufrijider bac ad teṭṭef daɣen iman-is. Amek i teqqur, ad teǧǧem deg ufrijider. Ncallah la recette i la chaîne-inu. Hatay. Ad terreɣ ɣer ufrijider. Voilà. Hatan imi qliɣ kullec. Ad uɣaleɣ. Merci, a Lila. Azul, a Fleur. La recette, wacu la recette, a Fleur? La recette-agi ugaṭu ur tt-id-xdimeɣ ara en live. Ad tt-id-xedmeɣ sur ma chaîne YouTube. Atan xedmeɣ-d le lien, la chaîne-inu YouTube, d l'épinglette i ukessar. Win ur yeẓran ara, sɛiɣ la chaîne YouTube. Ṣaliḥa, a weltma, ad d-rreɣ la recette, amek i s-qqaren, i ma chaîne YouTube. Ncallah. D acu, j'ai pas répondu à Maya, Maman Maya. Rriɣ-am i tenniḍ-iyi tu es quelle d'origine, acu i d-tenniḍ, quelle ville? Nniɣ-am nekk Iɛeẓẓugen. D Azazga. D yelli-s Iɛeẓẓugen. Yaxi d wagi tebɣiḍ, la question-agi-nni. Merci à Malika. Merci ma chérie. Voilà, tu m'as posé la question, tenniḍ-iyi-d wansi-kem. Atan rriɣ-am-id. J'espère d wagi, mulac err-iyi-d. Non, ma chérie. Pour la recette. La recette des hamburgers, i tebɣiḍ? Ad xedmeɣ la recette des hamburgers, c'est avec un grand plaisir, a weltma. Ad tent-id-xedmeɣ, ad tent-id-rreɣ i ma chaîne. Axaṭer ur walaɣ ara le commentaire-inem iɛedda. Semmeḥ-iyi. Ad xedmeɣ la recette des hamburgers, y a aucun problème. Ad sɛiɣ ad tent-id-xedmeɣ dɣa cette semaine, ncallah. Voilà, ad t-id-smireɣ ɣer dagi. Voilà, aksum-nni yewwa. Ad tt-id-slileɣ. Comme ça, ad yeww daxel-agi s leɛqel-is. Nniɣ-d aman-agi toujours ḥman, ah. Hatay tura ad tt-rreɣ ɣer daxel-agi, ad teww s leɛqel-is. Hatay. Aksum-nni tekcem-it tiwwin lḥemẓ-nni daɣenni. Hatay. Déjà taxsayt-agi tekcem-it tiwwin. Agi ad s-rnuɣ les boulettes-agi. Bien sûr, ad tɛerḍemt ɣef lmelḥ. Ad teǧǧemt ad yeww s leɛqel, s leɛqel. Hatay. Akken twalam, ur s-rriɣ ara aṭas, aṭas n waman. Ad s-tḥekmemt ad yeww s leɛqel, s leɛqel. Ad uɣaleɣ ɣer les commentaires. Magnifique ton gâteau, ma chérie. Ṣaḥḥit, merci ma belle. Merci a Malika. Je t'en prie, Saliha. Yumi lliɣ dagi. Ayen i d-tennamt, mi sɛiɣ lweqt, y a aucun problème. Azul fell-am a weltma, Malika Tamila, azul a weltma. Ɛeslama-inem. Merci beaucoup a taɛzizt, ulac uɣilif, je suis en train de faire une galette aɣrum aquran. Ṣaḥḥa-nwen. Ṣaḥḥa-nwen aɣrum aquran. Aruḥ-d a Ṣaliḥa, c'est avec un grand plaisir a weltma. Lukan i telliḍ à côté, j'ai faim. C'est avec un grand plaisir. Nuit sombre, merci, j'adore ça. Merci, ṣaḥḥit a weltma. Dalila, tu m'as pas répondu pour le nouvel an. Inchallah. Ça a l'air très bon. Merci à Naïma. Atay tura tɣumma ad yeww s leɛqel-is. D'ailleurs, ad s-ḥekmeɣ i lgaz. Ad yeww s leɛqel, s leɛqel. Taxsayt-nni déjà tebda, imi tekka i tt-id-qliɣ akken, tebda déjà tettewway. Hatay agaṭu-nni, ad tafem la chaîne YouTube, ad t-id-gezmeɣ, parce que mazal ur yeṭṭif ara mliḥ mliḥ iman-is, xaṭer zgelli i t-id-xedmeɣ. Début après-midi i t-id-xedmeɣ. Ad xedmeɣ, ad enregistriɣ irkelli, ad xedmeɣ le montage, ad tt-rreɣ. Merci a Wasila. Ṣaḥḥit a weltma, ça donne envie. C'est normal, wallah, wallah, a Ṣaliḥa weltma, lukan i telliḍ dagi ad d-truḥeḍ ad teččeḍ, y a aucun problème. Ṣaḥḥa-inem. Ah oui, tbeɛdeḍ. Lwa, tbeɛdeḍ. I d ur ttruḥuɣ ara a win Paris. C'est dommage. Nniɣ-d agaṭu-nni, ad t-id-xedmeɣ sur ma chaîne, ad t-id-gezmeɣ, ad twalimt. Ad t-id-xedmeɣ cette semaine, inchallah. Voilà. Cette semaine. Ma yebɣa Rebbi. Ihi, ad wen-id-iniɣ ṣaḥḥit imi d-teqqimem yid-i armi d tura, ṣaḥḥit ɣef lcourage-nwen. Akken i d-nniɣ, j'ai de la chance d'avoir les abonnés am kenwi, ad ken-iḥrez Rebbi. Ḥaca les commentaires lɛali, je reçois que des commentaires lɛali, même i la chaîne YouTube am ṣṣbeḥ-ayagi-ni, yiwet tenna-yi-d, ṣaḥḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Toutes les recettes i d-txeddmeḍ, tenna-k j'ai essayé pas mal de recettes, tenna-k c'est réussi à 100%. Voilà, quand ma xeddmen akka les commentaires et tout ça, même neɛya, neɣ ur nebɣi ara ad nexdem, franchement, d lkuraǧ i ɣ-d-txeddmem. Voilà. Pour l'instant, ḥemdullah, sɛiɣ ḥaca les commentaires positifs. Ḥaca win i encouragin, plusieurs fois d-iniɣ ad ḥebseɣ, Naɛima-yagi-ni xer Rebbi, ad tt-iḥrez Rebbi. Ad s-iniɣ dayen, entre lxedma, axxam et tout ça, tettencourage-iyi, Allah ibarek, Samia, s leɛqel, je sais que c'est pas facile entre le travail d'extérieur, rnu axxam, rnu la chaîne YouTube et tout ça, c'est vrai, c'est pas facile. C'est pas facile, mais ttṣeyyiɣ ad xedmeɣ un peu de tout. Ciṭuḥ i la chaîne YouTube, ciṭuḥ les lives. Lukan ur xeddmeɣ ara i d-nniɣ, lukan zeɛma je suis femme au foyer, ad d-iniɣ ad xedmeɣ tous les jours les lives. Tous les jours. Mais ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ad xedmeɣ. Ur zmireɣ ad xedmeɣ tous les jours les lives. Ma stufaɣ ad xedmeɣ un live, ma ur stufaɣ ara, Allah ɣaleb. Axaṭer teẓram irkel du lundi au vendredi lxedma, le week-end axxam yeḥwaǧ aṭas n lxedma, les courses, axxam et tout ça. Ma sɛiɣ ciṭuḥ n lweqt, enregistrer la chaîne YouTube. Mi ara ttwaliɣ akka les commentaires, franchement, ça m'encourage encore plus. Même ɛyiɣ, ad s-iniɣ allez, quand même ur ten-ttaǧǧaɣ ara akkagini. Azul a Yamina. Azul. Fari, bonne continuation. Ṣaḥḥit a weltma, ɛṭiken ṣṣaḥa, ɛṭiken ṣṣaḥa. Ur zmireɣ ara amek, lxir-nwen ad wen-t-id-yerr Rebbi, ncallah. Ṣaḥḥit imi d-teqqimem yid-i, ad wen-id-iniɣ, imensi mazal, ad wen-id-iniɣ bonne fin de journée. Comme d'habitude, wagi mi yewwa, ad xedmeɣ les photos, ad t-id-serseɣ sur ma page, comme d'habitude. Voilà, ad ɣ-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, d ayagi. Ad ssiyiɣ ad xedmeɣ, akken i d-nniɣ, la recette de la tarte. La tarte au citron, neɣ la tarte aux pommes, neɣ, c'est gentil, a Naɛima. Tu mérites, ma chérie, c'est gentil. Nniɣ-d ad ken-iḥrez Rebbi. D kenwi i, lukan ulac-iken dagini, ad ɛeddiɣ ad ssewwayeɣ weḥd-i. Mi tellam dagini, regarde les commentaires, ad ken-iḥrez Rebbi, Allah ibarek. Atan, ça veut dire aql-i xemmeɣ-d yid-wen, ur d-xdimeɣ ara kan weḥd-i. Rniɣ ttessiyiɣ amek i s-qqaren, ad sfehmeɣ plus, Allah ibarek, tḥercemt akk, ulac tin ur nessin ara ad tesseww tura, mi akken i d-nniɣ, kul brid ttilint tid iḥeppḍen tura. Xaṭer acuɣer, des fois ma ad xedmeɣ akka tamtunt simple, i la chaîne YouTube, je reçois des commentaires, acḥal i ilaqen n waman, acḥal i ilaqen. Normalement, la pâte ad tt-teslexseḍ, ad tt-twaliḍ ar wallen-im. Tigi i iḥeppḍen tura laqent même aman s les mesures, laqent, daymi ilaq ad tesfehmeḍ un peu plus. Hatay. Merci beaucoup. Ad kent-id-iniɣ, ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit. Ar ass nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ad ssiyiɣ ad xedmeɣ cette semaine, ncallah, les lives. Ncallah, ad ɣ-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Allez, bonne soirée, iṣaḥ imensi-nwen, bon appétit à tous. Et ar ass nniḍen, ncallah. Allez, bqa ɛla xir, ṣaḥit.